si welcome, kímínsudung ngo Gurson Mili, nolu kandung Gurson Mili Official YouTube channel. Guys, kapar besirbhag Oxon mobile kiba apunar dukang, si online apunar Flipkart-ot online monamai, moi dekhai dibo baru kapi kapi bostu gar diba online. Katíl dubilang baru video skip mapé, léngkan ipé. Aiyé baru video start labo. Chalo. Wow, kaparung joidubo. First time ever dei. Packing monamé sim kangkito aru kangki mojbut do packing mobidak. Bosta aru logote tape sep aku yemu gese pura finishing mana yemu kangki dato biyen mata. Boriya. Ebar first, apunar Flipkart dokké 30,000 upor na apunar sofa, apunar duta kídídé order nam kangki ma, eibar first time order galo se, apunar irangko, logor irangko, léngkanpé émna video totung. Sé kaparu. Sé unboxing moge léngkan bipé baru. Unboxing. Aino bidang sim apunar Flipkart sé lendang kuna apunar, okum nopé okum lottarap duga ombidak. Kapani to gari boma binam. Okum lottarap duga ombidak. Logote apunar, jodi parcel kídí ajjoko damage na, jikunu ajjoko, namu problem damage na gímílo, apunar replacement option mona, apunar option dak boro replace mona eku, logote jodi cancel mamílo apunar return mona renggi. Ati tension panam kama, imanggom tension panam kama, bulu gari motor gom da apunar motor okke, orok laga damage, édémpé gijjo giro ajo poribo pare, orok laga bulu isse, apunar packing je mairup kínggíropé, angkarup kínggíropé ekdom. Airup yella mane mulukdak. Boriya. Jokla jokla guma biru édémpé mane package sim mane aiyum packing main bata. Parcel je apunar, 30 din above ka apunar order na monamé, deri ka dekko, airu motor ko guru mane. Orang bulu atu deri dekko ajo gain saman kídí ajo ko lom, deri ka begedak. Kara agi district kídí ko gíma je se, apunar beleg state kídí ko gídak. Orang deri dak bulu apunar gari motor journey remupé. Apunar Flipkart ko slip dé, sé léngkan ibo dam neriga jiba. Sé kaparu apunar, 30599, mane 30,599 toka, sokong ngom 1 toka kom nagbo. Aro sé ngo kídí bed kídí kaparu no, sé dumpang kídí dé, sé duta kídí dé, logote sé ekdom guys seat dé. Sé kaparu unboxing mama pabo no, kapani to bar video unboxing monam kídí dé. Tara ko durara bahir sé. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Sé bahir sé ko durara. Sé kaparu. Sé 30,000 mal édíko doji bar léngkan ipango. Sé dumpang tumpang kídí dé. Aru sé kapanam kídí sé, sokko muilo dé. Logote sé finishing sé magi mosopa dungku apunar screw screw elik nam kídí sé, apunar duta kringki bolo, ale dém. Mising bumur ali ém no bone dém. Ar dorara sé, akku elíkam payaku, sé, buluk logot mane gímín mai, elík pana, agi elík sopa dakku. Sé kaparu, sé mépé finishing mobai ku. पैसा ही पैसा होगा। Guys, odokké kapadung, bím cash delivery, cash on delivery parak baru 30,000 upor agom sé apunar sofa sé. Sé kapadung, bím only cash dilu. Odokké logote jodi nolusin sémípé order nanai, mol nanai apunar Flipkart dolo, tension panam kama, appí facility kada apunar jodi bostu product kídí damage gom ajjiko gijja girogom nolu return monaigu, ba replacement option é dak, jodi replacement monai. Aro guys, katil dulang baru, finishing nanggen unboxing sém léngkan bipé, kapé jiba, decoration kapé jiba, kapo kangai jiba, ko, mal bostu gírak jiba, A to Z dekhai biba, katil dubila. Guys, kapadung, sé pura ojai pojai bolo ekdom mane everything appíng mogap dantobo. Sé 30,000 né apunar sofa kídídé. Appídé kapadung. Apunar Flipkart order nam na panu léngkan nu baru. Sé ngokké ma baru, sé amsokké. Flipkart order na nolu ma video moge nene dekhai pun na, sé Flipkart okké. Apunar sé bina sin order na nolu Flipkart tu paye. Sé kapadung, 30,000 na mal. Everything gitu na léngkan bipé. Sé anniko ungke pina anniko duta ga, obosye apunar table dé, sé pura remote dé mulegen apunar TV on off na, jikunu fuldani suldani manai logote sé duta kídí dé. Kapadung, boriya. Aidan mane facilities aidung baru, apunar Mister Grease aro brand mal kídí sibo majok tik tak gamnu. Odokké guys, silok video kapanam né sewa bo baru, like bilang, comment bilang. Odokké séko anu pagane subscribe mara molo subscribe lik bilang, bell icon double bilang. Odokké next video do silok ko aiyepé.